Informasaun husi membru Parlamentu Nasionál ne'ebé levanta iha plenária, katak pesoál saúde balu iha Departamentu Emerjénsia la simu saláriu husi Juñu to'o Dezembru tinan 2024, ne'e informasaun la loos. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku, Vidal de Jesus Lopes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Hotel Timor, kuarta-feira, loron 12 fulan Marsu tinan 2025. Nia rekoñese pesoál saúde iha Departamentu Emerjénsia tarde simu sira-nia direitu, maibé la'ós fulan neen, fulan rua nian de'it, tuir informasaun husi parte finansas, i agora iha hela prosesu nia laran. Tanba ne'e nia parte rejeita informasaun husi membru Parlamentu Nasionál balu husi bankada Fretilin ne'ebé levanta asuntu ne'e, konsidera informasaun la loos. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Ho preokupasaun deputadu sira-nia Parlamentu kona-ba informasaun ne'ebé hatete katak pesoál saúde iha Departamentu Emerjénsia ne'ebé la simu sira-nia turnu overtime direitu husi fulan Juñu to'o Dezembru ne'e la loos. Tuir informasaun ne'ebé mak konfirma ho parte finansas i rekursus umanus katak fulan rua de'it mak seidauk simu, husi Novembru to'o Dezembru. Tinan kotuk ne'e mak pesoál saúde sira seidauk simu. Maibé selu ba tarde sei selu, ne'e, tanba sei iha prosesu laran. Ne'e osan ne'ebé sira direitu ne'ebé tuir loos sira simu ne'e overtime ou turnu. Mas saláriu vensimentu la'o nafatin hanesan baibain. Ne'ebé informasaun ne'ebé espalla iha, ne'ebé deklara iha Parlamentu ne'e la loos. Fulan rua de'it mak seidauk halo pagamentu, Novembru, Dezembru tinan kotuk ne'e. Ne'e mak ha'u repete tan dala ida katak ne'e selu ou tarde sei selu, tanba sei prosesu laran. Utiliza osan Hospital Nasionál, tanba sei prosesu nia laran, ne'e, prosesu ne'e, ne'e, tanba orsida ba nia prosesu ne'e parte finansas mak hapara ida. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.